2017년 8월 16일 머나먼 스페인의 도시 발렌시아 한 주차장에 주검 한 구가 발견됩니다. La luna trasera derecha está rota. Buenas tardes. ¿Qué tenemos? Y por el tamaño de cuchillo cebollero, por lo menos. Pues si tengo que apostar, la ventanilla se rompe en el forcejeo. Deja huellas de pisadas de su propia sangre. Dice que aparca su coche aquí. 형사 에바는 피해자의 아내 마해를 대면하고 어렵게 사망 소식을 전달합니다. Siento decirle que no hemos hallado sin vida. 현장 조사를 마친 강력반 형사들은 수사에 돌입합니다. Suele llegar a su puesto de trabajo a las 8:30, pero esta mañana no aparece. La cartera estaba intacta. De momento descartamos el móvil del robo. 피해자와 마해의 주변 인물들을 정리하고 곧장 부검이를 찾아간 에바. 주검에는 6개의 자상이 있었고 이는 결코 우발적인 범행이 아니었죠. Confirmadas 6 heridas inciso-punzantes. No tiene heridas de defensa ni en antebrazos ni en manos. 뒤이어 마해를 소환해 그녀의 진술을 받아내는데 그녀의 태도는 너무나 침착했습니다. ¿Y la chica? ¿Cómo está? Pero parece muy entera. ¿Te parece raro que mire tanto el móvil? Que con la generación esta de mujeres, hombres y viceversa me pierdo. Mírate, lo de la compañera de trabajo. Hola, María Jesús. ¿Qué tal? Pero sí me gustaría preguntarte por lo que le has contado al subinspector. Sí, Nos gustaría hablar con tu amiga Sonia. está aquí, en la sala de espera. Ha venido a acompañarme. Tranquila. 이어 그녀의 친구로부터 진술을 들은 에바는 마해가 불륜을 저지르고 있었다는 사실을 알게 됩니다. La amiga dice que se ve con un tal Daniel. Creo que tienen un lío. Necesito pinchar esos teléfonos. Demasiado arriesgado. No tienes nada, Eva. Vuelve cuando tengas algo consistente, anda. 피해자의 주변 인물들은 모두 알리바이가 존재했고 에바는 마해의 불륜 상대들을 지목하죠. El informe forense nos dice que las puñaladas las cometió un hombre. Todavía es pronto para levantar la liebre, tranqui. 사건 발생 이틀 후 피해자 아르투로의 장례식에 참석하는 에바. Tus caricias. Sí, tu amor. Es que la muerte nos teníamos, no termina con la muerte. Ese amor vivirá para siempre. 그런데 그때 동료 베르니에게서 전화가 걸려오는데 Nos ha metido con los turnos. No trabajó la noche del asesinato. 사건 당일 마해의 알리바이가 거짓임을 알게 되고 에바는 더욱 마해를 의심하게 되죠. 피해자와 마해의 불화 그리고 불륜. 에바는 한 번 더 마해를 찾아갑니다. ¿Hablar en mi habitación, mejor? Pues eso, que sí, que llevo un par de meses viéndome con él. Pienso en Arturo, en cómo le engañé. A ver si crees que eres la única que ha vivido una historia así. Y luego Arturo se enteró, pero ya les hice mucho daño con lo de Andrés. Y es que aquí la gente en Novelda te mata, literal. ¿A qué fue antes de la boda? Un mes antes. Pero bueno, gracias que Arturo me perdonó. 마해가 결혼 한 달 전에도 외도를 한 사실을 알게 된 에바. 그녀의 충격적인 남성 편력에 불륜 상대들을 용의선상에 올리죠. Así que ya tenemos 3 sospechosos. Si la viuda me ha dicho la verdad, a Daniel tenemos que descartarle. 그렇게 에바는 허가를 받아 마해를 감청하는데 그녀는 3명의 남자와 연애를 즐기고 있었죠. Maje, estamos mirando un piso para comprarnos juntos. Parece que el enano del circo... Que si me lo hizo bien, casi me como el cristal. Es culpable. Solo nos falta encontrar al que cogió el cuchillo por ella. Menuda artista la María Jesús Nano. Yo creo que está buscando devoción, ¿no? Algo así. Sí. ¿Qué pasa? Vamos para allá. Han encontrado un cadáver en una maleta. 그런데 그때 또 다른 사건이 발생하고 에바는 잠시 딸을 데리러 향하는데 Grupo de homicidios de la Policía Nacional dándole varias puñaladas a uno de los agentes. 동료 형사 베르니가 순직하게 됩니다. 그렇게 2달 동안 감청을 이어가던 에바는 새로운 불륜남과의 통화를 듣게 되는데 En teoría, yo creía que habías estado bien. ¿Este quién es? Ni idea. Porque yo te lo voy a recordar cada día. Que no, o sea, es que ni lo pensaba. Y el otro día llamé a la policía. Dios, Salva, no hagas locuras, ¿eh? 사건의 전말은 1년 전 결혼식으로 올라갑니다. 평범한 직장인 아르투로와 결혼한 마해는 그의 집으로 들어가 생활을 시작했지만 그녀는 사치심과 허영심이 가득했죠. A 12 pavos el cacharro. Vamos, que esperen sentados. Semana no voy a poder ir, que tengo turno. 그녀는 결혼 생활에 전혀 만족하지 못했고 남편 몰래 유흥을 즐겼던 것이죠. 그녀는 직장 동료 안드레스와 잠자리도 서슴지 않았습니다. 그렇게 여러 남자들과 잠자리를 즐기던 마해는 결혼 생활에 답답함을 느끼게 되고 Maje, venga, que ya está la tarta. ¡Voy! 구속감을 견디지 못한 그녀는 일탈을 멈출 수 없었습니다. 며칠 후 또다시 클럽에서 유흥을 즐기던 마해는 다니엘이라는 젊은 남성을 만나게 됩니다. ¿Crisolén o qué? Casi me como el puto cristal. No sé si sigo soñando. ¿Yo qué? Una joyita como tú no va por la vida sin novio. Ni siquiera es otro hombre. Maje. 그렇게 마해는 유부녀인 사실을 숨기고 다니엘과 연애를 시작하죠.
Tía, que ha venido a buscarme, que Dani está aquí. ¿Te gusta? O sea, que no soy la primera la que traes aquí. Pero si la última. Solo vine con algún cliente de la agencia. Ábrelo antes de que me arrepienta. ¿No es muy atrevido? Mejor en tu casa que en la tienda, ¿no? Bueno, estas cosas no son para dejarlas en el armario. 그렇게 몇 주 후 ¿De dónde vienes? ¿No tenías turno? Por eso nos hemos alargado hoy, porque necesitaba hablar. 마해의 외도를 한번 용서했던 아르투로에게 또다시 외도를 적발당하고 ¿Quién es Daniel? ¿Y tú qué haces espiando mi teléfono? No tienes derecho, es mi intimidad. ¡Maje! ¡Maje, abre la puerta! 인내심의 한계가 다다른 아르투로는 결국 Lo que tienes que hacer es largarte y no volver a... ¡No, querrás decir nuestra casa, ¿no? 마해에게 이혼 이야기를 꺼내고 이혼은 절대 용납할 수 없었던 그녀는 아르투로를 살해해 보험을 타기로 결심합니다. 그렇게 마해는 자신의 꼭두각시가 되어줄 호구를 찾아보지만 첫 번째 불륜남 안드레스는 그녀의 속삭임에 넘어가지 않았고 그녀는 자신에게 호감을 갖고 있는 병원의 동료 살바에게 접근하기로 하죠. Mejor. Un poco. ¿Tú me ayudarías? 그렇게 마해는 남편에게 학대를 당하는 것처럼 이야기를 꾸미고 Pues porque Arturo está peor que nunca. Te habrá puesto la mano encima, ¿no? Necesito un poco de cariño. No me apetece estar sola. ¿Te ha gustado? Mucho. Mi tío descubre cosas que no sabía que existían. 평범한 중년 남성 살바는 매력적인 마해의 유혹을 뿌리칠 수 없었습니다. 그녀의 치밀한 연기에 감쪽같이 넘어간 순진한 살바. 그녀를 갖기 위해 아르투로를 살해하기로 결심하죠. Coge el coche a las 7:30 de la mañana. Pero le pondré una excusa para que lo meta aquí la noche antes. Esta es la llave para que puedas entrar. 그렇게 악마의 속삭임에 넘어가 아르투로를 살해한 살바. 깔끔하고 완벽하게 증거들을 인멸합니다. 그녀만의 기세가 된 것 같은 살바. 그러나 골치 아픈 문제를 해결한 마해는 살바가 더 이상 필요하지 않았죠. Me duele tener que pedirte esto. ¿Será que no nos vean juntos durante un tiempo? Por si necesitas hablar o lo que sea, usas este móvil. Me has salvado la vida, Salva. Me has salvado la vida. 그렇게 사건 발생 2달 후 살바는 점점 마해가 그립기만 했고 Necesito tocarte. Salva, por favor. Salva, la policía todavía está investigando. 그러던 어느 날 마해의 부탁으로 집을 청소해주던 살바는 그녀의 노트북에서 다니엘의 존재를 알게 됩니다. 그렇게 초조함을 느낀 살바가 마해에게 전화를 걸고 통화를 감청하던 에바에게 알려지게 된 것이었죠. Que lo tenía apartado, que ni lo pensaba. Y el otro día llamé a la policía. Y le pregunté así, ¿tú no les has hablado de Andrés? Sí, claro que les he hablado de Andrés. Pues hay otra persona ahí que no sé quién es, tal Daniel, no sé qué, no me acuerdo del apellido. Y también me han dicho que te vas con él. Madre mía, Salva, ¿pero podemos vernos o no? Si no te hago feliz, dímelo. Salva, es que yo creía que iba a estar descartada y me están investigando a saco. O sea, que me están pinchando el teléfono y todo. El teléfono no lo sé. Y justo para las fechas que te ibas a Novelda. Pues te lo cuento. Si quieres sufrir, te lo cuento. Es que no voy a estar sola sin conocer a nadie. Ya, pues eso es lo que te quería preguntar. ¿Podemos vernos? Una de la esquina de los pinchos. Vamos a hablarlo tranquilamente un momento. La esquina de los pinchos, ¿dónde está eso? No me suena de nada. Se está dando. Vamos, vamos. Venga, va, chavales. Vamos, chicos. Está en el folio 5. Necesitamos esos teléfonos. Tú adelante con el teléfono y tráeme un buen regalo de Reyes. 그렇게 수사는 진전되어 살바의 핸드폰을 감청하고 마해와 살바의 관계를 파악해냅니다. ¿Hola? Hola. Nada, que ya tienes el baño operativo. Pues no veas si perdí agua, ¿eh? Yo sí que pierdo agua. Ese tipo está metido en el ajo, sí o sí. Mejor me lo pones. Yo creo que ese pardillo no ha visto una feria con más luces en su vida. 며칠 후 피해자의 친형에게 전화가 오자 에바는 그에게 의도적으로 정보를 흘려 마해를 압박하죠. ¿Crees que se lo va a contar a ella? Por supuesto, por eso lo he hecho. 이후 재산분할 문제로 아르투로의 가족을 만난 마해는 이 소식을 듣게 되고
A nuestro hijo lo mataron hace 4 meses y tú ni siquiera has respetado su luto. Hasta que no se resuelva la investigación no se puede vender. Pero eso puede ser eterno. La inspectora dice que ya tiene una persona con nombre y apellidos. ¿Y a mí por qué no me han dicho nada? ¿Y qué tiene que ver eso ahora? Salva, hola. ¿Tienen al sospechoso con nombre y apellidos? Bueno, bien, porque así cobras por lo menos lo del seguro. Si estás temiendo por mí, no temas, ya te lo digo yo, ¿vale? Tendrían que detenerme para preguntarme si tengo antecedentes y si no los tengo. Pues nada, entonces respiro, ¿no? Respira tranquila, en serio. Confío en ti. Así que no le des más vueltas a nada y... ¿Pasa el fin de año bien? Que es que te quiero. Ya lo sé. La semana que viene podemos hablar, lo hacemos. El 2 por la mañana, ¿no? Sí, vale, ahí a 10:30. Sí, claro que sí. 에바는 곧장 약속 장소로 향해 두 사람의 대화를 도청합니다. Quiero decirte que en caso de que tú no sabes nada de nada de nada, vamos a ver, que no va a pasar nada, pero que si pasa, da igual, si digas lo que digas, que no te va a pasar nada. ¿Y tú? Podrías salvarte. Tú sabías salvarte. Esto no entraba en los planes. 그렇게 결정적인 진술을 확보한 에바는 다음날 살바의 병원으로 향해 그를 체포하죠. ¿Nos acompaña, por favor? Salvador Rodrigo, le comunico que queda usted detenido. 그리고 뒤이어 Buenos días, María Jesús. 마해도 체포됩니다. Tiene derecho a un abogado y no puede pagarse un abogado. El tribunal tiene derecho a guardar silencio. No tenéis nada contra mí, Zara. Bueno, voy a hacer como que esto no lo he escuchado. Siéntate bien, por favor. ¿Habéis avisado a mi familia? Ahora tienes la oportunidad de contarnos la verdad. Solo responderá ante el juez. Estáis cometiendo un grave error, Eva. Desde que te pinché el teléfono pensando exactamente lo mismo. Lo de Daniel, lo de Andrés, lo de Salva, increíble. En un rato abriréis todos los telediarios. Maje no sabía nada, fue todo idea mía. Salva es un hombre muy peligroso, Eva. Él está... No te le ves de esa manera, ¿no? ¿Cómo era? Espera. Que no te comes el puto cristal. Maje y yo solo somos buenos amigos. Te quiero tanto que no puedo dejar de pensar en ti nunca. Tu petardo. Simplemente Salva. Te voy a dar la última oportunidad. Si hubieras sido inteligente, me habrías dicho la verdad. Fue todo idea mía. Quería protegerla de ese desgracia. Arturo nunca maltrató a Maje. Nunca. Estás cometiendo el mayor error de tu vida. Me da pena por tu mujer. 안녕하세요, 덕봉입니다. 오늘의 영화 2025년에 공개된 카를로스 세데세 감독의 이도우 게임이었습니다. 2017년 스페인에서 큰 주목을 받았던 실제 사건을 바탕으로 한 이 작품은 122분의 길지 않은 상영 시간으로 꽤나 강렬하고 충격적인 인상을 남기는데요. 실제 범죄를 저지른 마해는 동시에 4명의 애인을 사귀며 상대 남성들이 서로의 존재에 대해 전혀 알지 못했다고 했을 정도로 치밀하게 거짓말을 꾸미고 연기했다고 전해지는데요. 이처럼 인간의 이중성과 가스라이팅의 위험성을 여실히 보여주는 작품이 아닌가 싶습니다. 파네미로에서 오피리아를 연기한 이바나 바케르 연기가 정말 눈에 띄었는데요. 복잡한 감정선을 섬세하게 표현하며 관객이 인물의 심리에 깊이 빠져들게 만들었던 것 같습니다. 실제 사건이다 보니 극적인 과장을 줄이고 차분하고 더욱 현실적인 연출로 굉장히 몰입해서 볼 수 있었습니다. 스페인의 실화를 바탕으로 만든 범죄 스릴러 위도우 게임 추천드리면서 오늘 영상 여기서 마치겠습니다. 재밌게 보셨다면 구독과 좋아요 부탁드립니다. 항상 건강하시길 바라겠습니다.